Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel Ila Pram Kaltim. Kali ini saya akan membahas ayam ngorok sesuai request teman-teman yang bertanya melalui Facebook. Kali ini saya akan saya membawa suatu contoh ayam Birma ukuran 4, berat kisaran 2, kg. Ayam posisi ngorok. Saya akan membahas cara mengobati ayam ngorok pada ayam ini. Silahkan disimak baik-baik, semoga bermanfaat. Sebelum disimak, silahkan like, komen, dan subscribe. Jangan lupa share agar bermanfaat untuk teman-teman yang lain. Langsung saja ke proses yang pertama. Kita korok ayam tersebut menggunakan bulu ayam untuk menghilangkan lendirnya pada ayam. Nah, ini lendirnya terlihat lumayan banyak. Kita bersihkan, kita korok lagi sampai lendirnya bersih. Sampai lendirnya bersih, kita korok. Bisa dilihat kita korok sampai lendirnya benar-benar bersih. Silahkan teman-teman perhatikan, semoga bermanfaat. Ini lendir sudah mulai bersih. Sekarang kita masuk ke proses yang kedua, yaitu pemberian tetaklor. Tetaklor seperti ini. Kita berikan 3 butir tetaklor pada ayam tersebut. Kita buka, bisa dilihat, kita buka, kita berikan pada ayam. Ayamnya sedikit berontak teman-teman. Kita satu lagi, kita beri tetaklor 1 lagi pada ayam tersebut. Kita berikan, dia sedikit berontak ya, kita berikan tetaklor pada ayam tersebut. Ini satu utuhan, kita telankan langsung aja teman-teman. Ini 3 lembar daun sirih, 2 pun boleh. Ya, kita ginikan dulu teman-teman. Bisa dilihat daun kita gulung-gulung. Kita gulung daun sirih, kita loloskan kepada ayam yang ngorok.
sakit. Ya. Sekian, terima kasih. Itu saja yang bisa saya sampaikan. Lebih kurangnya saya mohon maaf kalau ada kesilapan atau salah kata. Sekian saya ucapkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.